Korente mwibidi chapter wa 13. Kadi pakufika kwenu waku musangu mwisatu bwakumonangana nene. Mukanda wa chijila udi wambane. Badi mwakufunda muntu kuchilumbu amupadi bantu babidi na shabasatu batijadika. Njumuswe kubela bantu bavubenza bibikale. Neba kwa bubonso kabidi. Nkadi mumane kubabele mulwendo lwanyu lwibidi kwenu waku. Lelo chene munkachi mwene. Kadi njingambulule bimvu mwambe diba adine. Musangu utomonangane chakabidi. Chakufuile muntu nansha umwelu seto. Nudibase kujadike mudi Kristo wakuile mukana mwanyu. Nankunenu jadike bwalwebu jiba adi. Kristo kakunu teketela to. Kajine aleje bukole bwende munkachi mwene. Bushuwa uvo muteketele bantu bavo mupopele kumuchimu chamakane. Kadi mpinje udini moi kubukola bwamvire mukulu. Tetu kabidi. Badi sanga nende. Tudine butekete. Kadi netu pete moi pamonende kubukola bwamvire mukulu. Nenu jadike bwaluebu. Jikonkai. Nuchiri benedita ba any. Jitetai. Kristo uchiri munkachi mwenu any. Panu dikanu ibamone nang. Nukadi ba muvile. Kadi nji mutakemenene. Nenu manye muturitetu kachi iba muvile. Turitulomba mvire mukulu wakanu enji bwalubu binanshabu mu. Katwene tujinga kudileja ne. Tudine bukole. Kadi chituri tujinga chidi amune. Nwenze malumini. Nansha twetu tumwene kabubantu barikaba ini bukole. Kimbwalu to. Bwalu katwene tulisha bulela bwamvire mukulu. Turitubuluila Jiba Jones. Turitusanka paturi nebutekete, nwenu nebukole. Ke paturi turulombela kabidi kudimbiria mukuru. Bwa anulengeje, anupingeje munjila mululame. Nje munu funjile byonso ebi, nansha munji mutanchi mule. Bwa, banga Afrika, chikadi ne chilumbu chakunubela ne disu dikole. Bwa lumfumu mumpeshe, bumfumu, kimbwa kunyanga kaje chisumbu, kadi amu bwa kuchibaka. Pinjeo, bana bet. Kolai, nulonde amunjila mululame. Nukoloshanga ne kumoi. Nweze chintu chumwe. Sombai ne bupole, nankumvire mukuru lutunanga, ne atupe bupole bwende. Ne ikala nen, elanga na imoi, nupukilanga ne bubana ba muntu. Benedita babonso ba muchisumbu chetu badi banuela moi. Lusolo wa mfumu wetu Yesu Kristo. Jinanga jambire mukulu. Neririsanga nenyuma mwempe. Bikala nenu bonso.